Oh. Wah, tumbén ngenah kaung. Mai, mai, mai. Mobil baru nih, Om. Pengkuala. Pengkuala kan menghibur nih. Ada siapa ada ini ada? Ini madan burung lovebird, burung cinta. Kalau orang itu hobi jani itu, kalau ada orang putus cinta, nih, Bu. Wah, bungut cai. Awas dia ngerti tuh. Kayaknya dari tumben ada main, kayaknya ada, ada. Contoh. Cerita nak tuh. Oke, oke. Itu tumben. Awak doang. Melah tunangan juga kok. Janda. Wih, seksi body tuh. Wih, keren body. Gedé, iya, berjalan tuh. Pen, pen, pen. Ya, cang duren bisa. Pen, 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 pen. Janda. Janda tuh. Oh, mantap. Yo gedé. Wih, pas keren, keren putih tuh. Tapi sayang, Bu, keren. Tang sing tujuan enggak kena papan canggu dah. Tadi ngawang dulu, padahal itu kan sajan awak tuh kejo-kejo awak tuh, yo hari kan ngajak tuh, karena apa tuh? Nak bisa janda tuh ngalahang nak bajang tuh, tuh. Ingat, janda itu juga manusia. Kenapa tawang cang? Ini kan kene caranya. Biasa orang tua kan tidak mengerti. Oh. Jadi telusuri janda itu kenapa kok dia bisa janda? Tuh, dia harus nawang tuh asal janda, tek body bahenol, cantik, jit, dardur, dardur. Dia harus mengerti di lingkungan tuh, soroti dia. Kenapa kok dia bisa janda? Janda tuh ada banyak. Bisa gitu sih, deh. Satu, kalau janda dia dilantarkan oleh suami, cocok. Iya. Bisa memfinishing dan pengbiso hidup si bahagia. Kalau janda dia karena memitra, sing cocok. Karena kalau sudah benih-benih memitra si kanyuang ya, iya, benih-benih memitra akan muncul. Iya, iya, iya. Ini ngajak cang tuh, baik ngajak cang tuh. Pokoknya jo, cang apa belahan cang kebang yo gitu. Tapi tuh, Bu, orang tua cang tuh setuju mah apa kadang tuh. Nah, kalau orang di desa tuh biasa, yén ci nyuang janda, onyo pekrimik, anak sing demen, aku bin nak anak sing demen tuh kamu main cuma, tapi kan yang tahu Anda. Anda bisa berbahagia dengan janda kan Anda tahu. Tapi selusuri janda itu malu, itu lengo-lengo, tiba-tiba megaé jan. Sopir tuh. Sopir apa? Sopir lenong. Wah, ini aman nih, ini aman nih.